Wah, mama gawat, di luar ada bahaya. Udahlah kita pergi aja, Pak. Tapi di sini juga kayaknya bahaya deh. Itu ada suara apa ya, Pak? Mama mau cek aja deh sendiri. Ayo deh kakak ikut mama. Yuk kita cek. Tapi nggak ada apa-apa. Loh, tapi itu apa yang gerak-gerak? Wah, ini papa. Kok kalian malah lempar papa sih? Papa lagi ngapain di situ? Papa lagi mau ngupas duren. Gimana dong kita masuknya? Ya udah lewat jendela aja yuk. Ya udah ya, ayo papa kakak dulu ya. Loh, kok ada yang tinggalin? Ayo kita makan duren aja. Wah, enak. Wah, tapi di luar ada suara yang aneh lagi. Wah, adek, tolong, tolong adek. Wah, ada serigala.